A tempo. A segno. Mi piace la palla. Mi piace la... Miriam! questa volta. Con il numero Guarda che tocca. Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.